Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы актон залы уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат тагъд шахматтӕй. Ауагътой йӕ республикӕйы шахматты федераци ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Баххуыс ма сын кодтой компани «Мегафон Южная Осетия» ӕмӕ 12-ӕм скъола. Ерысты хайад райстой республикӕйы иууыл тыхджындӕр шахматисттӕ. Чемпионаты официалонӕй байгом кӕныны церемони байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта 12-ӕм астӕуккаг скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий. Уважаемые участники, разрешите от имени нашего теплого, дружного коллектива поблагодарить. И мы сочтем за честь, что вы сегодня у нас именно проходит четвертый турнир по быстрым шахматам, республиканский турнир. Хотим вам пожелать всем удачи, успехов. Компани Мегафон Южная Осетия номӕй та раныхас кодта ӕхсӕнадимӕ бастдзинады фӕдыл специалист Бежанты Заринӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй компани дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн ацы ерыстӕ уадзынӕн. Уый фӕстӕ райдыдтой фембӕлдтытӕ. Ерыстӕ рауадысты цымыдисон. Алы фӕйнӕджы фарсмӕ дӕр цыд карз интеллектуалон тох. Фӕстаг туры онг бӕрӕг нӕма уыд, фыццаг бынат чи бацахсдзӕн, уыцы спортсмены ном. Иуыл ӕнтыстджындӕрӕй йӕхи равдыста Сиукъаты Алан. Уый иу хатт дӕр нӕ фӕхӕрд, афтӕмӕй ӕрӕмбырд кодта иуыл фылдӕр очкотӕ ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Шамӕ шахматтӕ рамбула, уый тыххӕй хъӕуы фыццаг сахуыр кӕнын хъазын ӕмӕ цӕттӕ кӕнын, ахуыр кӕнын дарддӕр. Дыккаг хъӕуы ерысты райсын хайад. Фӕлӕ уыцы дыууӕ хъуыддаджы фаг не сты. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр цӕттӕ кӕны, алчидӕр хайад исы. Ӕмӕ уырдыгӕй Шамӕ рамбула, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй ӕртыккаг хъуыддаг. Иннӕ куыд зӕгъон, Ирон ӕвтӕ хуымӕтӕг ныххозӕдзӕджын хъомӕ отуло. Хъомӕ отуло мӕ обу мӕнӕ нотылдис. Ерысты дыккаг бынатыл ацыд Саулохты Георгий ӕмӕ ӕртыккаг та ссис 12-ӕм скъолайы ахуырдзау Къодоты Андрей. Шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕм уагъд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕр шахматисттӕ. Мы собрали самых сильных игроков нашей республики. То есть это был не массовый турнир, как мы обычно проводим. Обычно у нас бывает где-то 25-30 игроков. А здесь играли именно сильнейшие игроки республики, взрослые. И плюс мы допустили двоих школьников, Батраза Чочиева и Андрея Кудоева, которые на данный момент уже демонстрируют класс игры наравне со взрослыми игроками. И вот это приглашение молодых игроков, оно оправдалось. В частности, главная неожиданность нашего турнира – это Андрей Кудоев, ученик 10 класса 12 школы. Он у нас занял третье место среди мужчин. Причем он долгое время претендовал и на первое место. В заключение я хочу поблагодарить директора ГТРК «Ир» Георгия Геновича за оказанную нам помощь. Он и в прошлом году тоже помог нам с этим турниром. Я хочу поблагодарить директора 12 школы Геннадия Павловича за предоставленное нам вот это прекрасное помещение, компанию «Мегафон» за оказанную нам помощь. И я хочу сказать, что Федерация шахмат со своей стороны тоже будет прилагать все усилия для дальнейшего развития шахмат в республике. Ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Лӕвӕрттӕ ма райстой чемпионаты иннӕ хайадисджытӕ дӕр.